Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, kembali lagi di channel YouTube saya, Yopi Octaviana Hasibuan. Di video kali ini saya akan membuat video tentang batuk efektif. Yuk langsung saja kita lihat. Pengertian batuk efektif. Batuk efektif merupakan latihan mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran nafas dengan cara dibatukkan. Tujuan batuk efektif: 1. Membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret. 2. Mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laboratorium. 3. Mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Fase prainteraksi: mengecek rekam medis klien sebelum melakukan tindakan. Yang digunakan ialah hand spoon, comb, hand sanitizer, perlat. Selamat pagi Ibu. Selamat pagi Bu. Baik, ini dengan Ibu Mirna. Iya Bu. Oke Bu. Jadi di sini saya lihat dulu ya bilang pasiennya benar ya dengan Ibu Mirna. Perkenalkan Bu, saya perawat Yopi, dinas dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Jadi di sini tujuannya saya ingin melakukan tindakan untuk membantu Ibu supaya batuknya lebih gampang ya Bu ya. Apakah Ibu bersedia? Bersedia Bu. Baik, jika Ibu bersedia, kurang lebih waktu yang kita butuhkan 5-10 menit. Jadi mohon kerjasamanya ya Bu ya. Ada yang ingin tanyakan lagi Bu? Tidak Bu. Baik, jika tidak ada kita mulai ya. Selanjutnya kita menggunakan hand sanitizer untuk mencuci tangan dengan 6 langkah. Setelah itu kita menggunakan hand spoon. Setelah kita menggunakan handphone, kita menggunakan sampilan, kita tutup. Setelah kita tutup, selanjutnya kita mempersiapkan pasien. Ibu udah nyaman dengan posisinya? Iya Bu. Belum ya, Ibu mau duduk atau gimana? Duduk aja. Ya, duduk aja Bu ya. Oke. Nah, kita memasangkan perlat kepada pasien. Ya. Kita memasangkan perlat kepada pasien, kita melatih pasien untuk nafas dalam terlebih dahulu. Ibu, nafasnya nanti ditarik, ditahan, hembuskan ya Bu ya, pelan-pelan ya, coba Bu. Tarik nafasnya, tahan, hembuskan. Tarik nafasnya, tahan, hembuskan. Tarik nafasnya, tahan, hembuskan. Baik ya Bu ya, ini kita langsung coba ya, nanti Ibu tarik aja nafasnya, ditahan, hitung 1, 2, 3, baru dibatukkan ya Bu ya. Kita coba ya. Tarik nafasnya Bu, tahan, 1, 2, 3. Baik Bu, tadi kita ulang sampai 3 kali lagi ya. Tarik nafasnya Bu. Udah, tahan. Batukkan Bu. Oke Bu ya. Lagi tarik nafasnya, tahan, batukkan lagi dulu. Oke Bu ya. Ya sampai kalau Ibu susah untuk buang batuknya atau dahaknya. Nah, dari sini gimana Bu perasaannya setelah kita lakukan batuk tadi? Lumayan baik Kak Bu. Lumayan baik ya. Ya, jadi dari hasilnya tidak terdapat masalah ya Bu ya. Oke. Nanti kalau Ibu perlu apa-apa yang bisa bilang sama saya Bu ya di ruang perawat ya. Iya Bu. Oke, terima kasih Bu. Ya, saya tulis dulu ya Bu ya. Fase dokumentasi: nama pasien, hari atau tanggal, tindakan yang dilakukan, respon klien, nama perawat, TTD perawat.